Sefyll fel ymgeisydd unigol yn etholiad y Senedd. Mae 6 phwynt allweddol y bydd angen i chi feddwl amdanynt wrth gwblhau eich papurau enwebu fel ymgeisydd unigol. Y peth cyntaf i'w wirio yw eich bod yn gymwys i sefyll fel ymgeisydd. Mwyn gallu sefyll mewn etholiad i'r Senedd, mae'n rhaid i chi fod wedi cofrestru fel etholwr llywodraeth leol yng Nghymru. Bydd angen i chi hefyd sicrhau eich bod chi'n 18 oed o leiaf ac yn bodloni'r gofynion cenedligrwydd. Ni all y swyddog canlyniadau na'r Comisiwn Etholiadol gadarnhau a ydych chi'n gymwys i sefyll. Eich cyfrifoldeb chi fel ymgeisydd yw gwirio hynny cyn i chi gyflwyno'ch papurau enwebu. Bydd angen i chi hefyd wneud yn siŵr nad ydych wedi gwahardd rhag sefyll. Gallwch ddod o hyd i restr o anghymwysiadau yn ein canllawiau i ymgeiswyr ac asiantiaid, ond nid yw'r restr hon yn gynhwysfawr. Mae 2 ffurflen y mae'n rhaid i chi eu llenwi i sefyll mewn etholiad. Eich ffurflen enwebu, eich ffurflen cydsynio ag enwebiad a'ch ffurflen cyfeiriad cartref. Rhaid i un tanysgrifiwr lofnodi eich ffurflen enwebu. Gallai hyn fod yn chi neu'n berson arall. Os nad chi ydyw, yna bydd angen i'r person sy'n tanysgrifio eich ffurflen roi ei enw llawn a'i gyfeiriad. Os ydych chi'n defnyddio'n gyffredin cyfenw neu enw cyntaf sy'n wahanol i unrhyw gyfenw neu enw cyntaf arall sydd gennych chi, neu'n defnyddio'ch enwau mewn ffordd wahanol i rhai a rhoddir ar y ffurflen enwebu, yna gallwch gynnwys eich enw neu enwau a ddefnyddir yn gyffredin yn ogystal â'ch enwau llawn. Fel ymgeisydd unigol, dim ond y gair annibynnol a neu independent y cewch ei ddefnyddio fel eich disgrifiad. Ni chaniateir unrhyw ddisgrifiad arall ar gyfer ymgeiswyr nad ydynt yn sefyll ar ran plaid wleidyddol. Nid oes rhaid i chi ddefnyddio disgrifiad os nad ydych chi eisiau gwneud hynny. Wrth lenwi'r ffurflen cydsynio ag enwebiad, mae'n rhaid i chi ddarparu eich dyddiad geni a chadarnhau nad ydych wedi'ch gwahardd rhag sefyll. Mae'n rhaid i'r ffurflen hon gael ei thystio a'i llofnodi gan berson arall. Nid oes unrhyw gyfyngiadau ar bwy all fod yn dyst. Mae'n rhaid i'r ffurflen cydsynio ag enwebiad gynnwys cyfeiriad o fewn yr ardal berthnasol, enw'r awdurdod lleol lle rydych chi wedi cofrestru, a datganiad nad ydych chi'n ymgeisydd sy'n sefyll yn yr un etholaeth nag unrhyw etholaeth arall, naill ai fel unigolyn neu ar rhestr plaid. Mae'n rhaid i'r ffurflen cydsynio ag enwebiad hefyd gynnwys datganiad o aelodaeth o blaid, a fydd yn dangos a ydych chi wedi bod yn aelod o unrhyw blaid wleidyddol gofrestredig ar unrhyw adeg yn ystod y 12 mis blaenorol. Mae'n rhaid i chi hefyd lenwi'r ffurflen cyfeiriad cartref. Mae rhan 1 yn orfodol, ac mae'n rhaid i chi gynnwys eich enw llawn ac unrhyw enwau a ddefnyddir yn gyffredin a'ch cyfeiriad cartref yn llawn. Dim ond os nad ydych chi eisiau eich cyfeiriad gael ei gyhoeddi ar y papur pleidleisio a hysbysiadau etholiadol swyddogol eraill, y dylech chi lenwi rhan 2 o'r ffurflen. Mae'r ffurflenni hyn ar gair yn ein pecyn enwebiadau. Os ydych chi eisiau sefyll fel ymgeisydd dros blaid wleidyddol, dylech gysylltu ar blaid wleidyddol rydych chi eisiau sefyll drosti. Ar ôl i chi gwblhau eich ffurflenni enwebu, bydd angen i chi sicrhau eich bod chi neu'ch asiant yn ei cyflwyno i'r swyddog canlyniadau cyn y dyddiad cau. Gellir cyflwyno ffurflenni'n electronig neu a llaw. Bydd angen i chi hefyd dalu blaendal o £500 i'r swyddog canlyniadau erbyn y dyddiad cau ar gyfer enwebiadau. Os na fyddwch yn talu'r blaendal erbyn yr amser hwn, yna ni fyddwch yn gallu sefyll fel ymgeisydd. Bydd manylion pryd a sut i gyflwyno'r ffurflenni enwebu a'r blaendal yn ymddangos ar yr hysbysiad etholiad. Am ragor o wybodaeth ar gwblhau a chyflwyno eich papurau enwebu, gweler ein canllawiau ar gyfer ymgeiswyr ac asiantiaid. Dylech ddarllen yr hyn sydd angen i chi wybod cyn i chi sefyll fel ymgeisydd yn ein canllawiau i ymgeiswyr ac asiantiaid a cheisio eich cyngor cyfreithiol eich hun lle bo'n briodol.